Mir sichen d'Jugendwuert 2018 an hunn eis gefrot, ob aner Leit, aner Generatiounen och kënne sech eppes dorënner virstellen. A wou geet déi Sendung lo? Dat ass just en klengen Ausschnëtt, deen dann bei Eldoradio kënnt. Ah, fuert mol duer. Voilà. Soss kritt der eppes vu mir ze héieren. Snoop Dogg! Also dat éischt Wuert ass Cheese. Cheese! Kuss! Laachen, he? Cheese. Also ech kennen nëmme Cheese op Englesch, der Kéis. An dat ass mol ëmmer gesot ginn, wann een eng Foto gemat huet, fir dann Cheese ze soen, datt ee schéi laacht, fir fir dann eng Foto ze maachen. Nee. Kënnt Dir Iech iergendeppes dorënner virstellen? Net direkt. Guer näischt. Nee, also wierklech net, nee. Dat nächst Wuert wär Food Baby. Ech huelen un, datt dat eppes mat der Ernährung ze doen hätt, awer ech weess net, wat et ass. Wéi Food Baby? Wat huet dat do mat engem Baby ze dinn, säi Food? Dann hätte mer Ehrenmann. Ooh, muss mir an d'Broscht geheien. Jo, dat ass éischter een, deen de Fraleit behëlleflech ass. Dat heescht, wa se an den Auto eraklammen oder erausklammen. Jo, dat géing ech emol erklären, dass dat e Mann ass, deen anständeg ass. Oh Mamm, do stellt een sech jo en Gentleman vir, ne? Jo, weider. Nouswullen. Nouswullen? An der Nues wullen. Wéi? Nous wullen. Know ass kennen, wissen. Ech weess awer net wat wullen do derbäi soll heeschen. An der Nues wullen. Jo. An dat lescht Wuert wär Lidd. E Lidd? Ech kann net sangen. Ugefeiert. Lidd. Lidd? Dat weess ech awer guer net, wat een do kéint mengen. Nee.